Mutubwire mbega aha dusanzwe turi hitwa ngwiki? Hitwa umutumba ni Rukoba, agatsimbiri ni Zege. Mbega wewe uri mwene nde? Jewe umugabo wanje. Oya, mwene uri mwene nde? Papa wawe yitwa nde? Nije nahagera Izayi. Sogokuru? Je ntuzenye sogo je nakuze numva ngo ni Sunzu. Sinzi abe nabonye. Twagomba rero utubwire rero ico gitito baba barakubwiye natwe twumvire. Ego, agatito twema we yadutitiye naka. Harabaye umugabo n'umugore bavyara abana batatu. Bavyara abana batatu, uwo bakunda cyane bamwise Nzirabahinda. Uwo Nzirabahinda aja kuyagiye kubaka ugwiwe. Agiye kubaka ugwiwe atera uruyuzi. Ateye uru ruyuzi hariho uwo yari atunze. Urwo ruyuzi rero rwaramukundiye rurakunda, haragera igihe rwama umwungu. Uwo mwungu abwira umugabo wiwe umushinga ntayo atesha urya mwungu wanje ntuzuwurye, uzuwureke kurya nyene. Hama rero wa mushinga ntahe aranka kuvyemera. Ti ntimuze muwurye, muze muwureke kurya nyene, uzukure kurya nyene. Sinzi ingene arengeye kuvoma, aca asanga wa mwungu umwe atunze na wa mushinga ntahe bawukase, bawukatiye ku rutaro. Wa Nzirabahinda aca aromoka arigira. Aca aja kurira igiti kirekire citwa umutenyenyeri. Hama rero agiye kucurira baramuhiga baramubura. Wa mugabo wiwe aca agenda abibwira nyina wiwe. Abibwiye nyina wiwe, terega jewe Nzirabahinda naramubuze. Hama nyina we sinzi umuntu yari yaramuburiye yuko agiye kurira ico giti c'umutenyenyeri. Agiye barahama rero umugabo we aca avuga ati reka je nzorungike abantu baza kumukurayo. Nabo uko aca amubwira ati banza ugende wewe. Aragenda aja musi ya nyagiti arahagarara araba iyo ari hejuru. Avuga ngo mwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje, mwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje. Nakamwishura ngo yamawe oya dawe, bandiriye umwungu wanje bawuketera ku rutaro, bandiriye umwungu wanje bawuketera ku rutaro. Giti c'umutenyenyeri ngo twigire iwacu mw'ijuru. Uko avuze uko nyene higaca kiduga. Agiye ati wa mugabo aca arasubira inyuma. Agenda abwira umwe yari atunze terega shahu jewe yase kuvayo, genda nawe uvuge urabe. Wa mukobwa aragenda araja musi ya nyagiti ngo mwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje, mwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje. Namwishura ati oya mawe oya dawe, bandiriye umwungu wanje bawuketera ku rutaro. Giti c'umutenyenyeri ngo twigire iwacu mw'ijuru. Ca giti kigaca gisubira kikamusimbiza. Hama aca arasubira inyuma, asubira inyuma baca baza kubwira nyina wiwe. Nyina wiwe aragenda abigenza uko nyene, uko bakavuga ca giti kica gisubira kikamugurukana. Gushika aho bose rero n'abanasenge bagenda bagiye ca giti gushika aho intuzenye ijuru rimufuka. Baca baza gutumako nyinabo. Nyinabo rero barakundana cane, bamutumyeko nyinabo aragenda. Aja musi ya nyagiti umwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje, mwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje. Nawe ngo yadawe uyamawe, bandiriye umwungu wanje bawuketera ku rutaro. Giti c'umutenyenyeri ngo twigire iwacu mw'ijuru. Wa nyinabo agumaho arasubira aterera mu kajwi ngo mwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje, mwananje Nzirabahinda ururuka mugore wanje. Nawe ngo yamawe oya dawe, bandiriye umwungu wanje bawuketera ku rutaro. Giti c'umutenyenyeri ngo twigire iwacu mw'ijuru. Ca giti wa mugore sinzi ingene arungurutse abona ni nyinabo aca akibwira kimwururutse. Uko wa nyina wavuze ca giti kimwururukana kiramwururukana kiramwururukana gushika aho bamubona. Bamubonye nyinabo aca amusubiza iw'umugabo. Amusubije iw'umugabo, wa mugabo barateka byose bamwigina baramusaba ikigongwe. Sije ntahera hohera uwo mugabo yase kumvira umugore wiwe. Urakoze. Yego.